Sogge supak ngoluk TMPK Golden Jubilee sogge patiyé. Hey, Mising réngam ailo kumpasudung, welcome back to my YouTube channel. Silo nolum appíngém Jonai sokké kumríksudung. So, supak ngo dung, mai bulu kumsa. Sé ngolukké otai mai. Maju. Maju mai. Odokké sé bí gao dé. Odokké élé ngoluk dai. Dai bí. Hi, mito, dai. Hi. Supak ngolu Jonai bojar gídung, Jonai bojar kangkol gíbo pa nolum appíngém. Odokké ngoying kangkímang, rékila tolop gídung. Sé, ngo ajon kodé. Supak ngolu anyi tolop gídung. So, kalo toka okkokom kaidang nolum appíng dongani pa. Ansi mulai kang. Jacket sém gapong ko ba. O ma, pahar tu, tonam ansi dak. So let's go. Supak ngolu Telam sop gítagai, Telam Delung ékolo, jaga sé kangkano tagai, ngo mane bairo lokké kalai kabo kang rékila. Jonai bojar gípo mapé ngolu supak Telam sop gapodung. Kindagé sok kané tari kinyé, Telam sé édík kangkan daksi, oka jek sé kangkan kamo nolum, Telam sé édík kangkan daksin so. Supak ngolu garu mong Telam ara sopé. Nolum kamo pé, Telam sé édík kangkan, ngo bairo lokké kalai kaporo kata mane. Kalo toka video sém. Oka ngolu ajjoko mutro bisorjon, anytime mutro bisorjon. Ope, ajjoko rest lagela. Ope ako. Let's go. Odokké supak ngo Telam Higher Secondary School sop píngatagbong, sé kangkítoka édíko kangkan daksin, odokké kinar sé pahar sin dung, pahar sok kinar sé school dung, édíko kangkan dakato, ngo mane lubokkoin luma nolu kangkítoka iyopé. Supak ngolu pítagbong, kisla Telam Higher Secondary School, sé kato. Kato. Hoi, school sé kapil bondo luna appíng please comment mikilangka. Ngok mote lockdown sok karone bondo lupa. Ampi ela. Ang kinma na mulu, anda am kapurung, ekdom pahar kinar sé school dung. Kangkíto. Édí pahar dé, édí, édí, édí. Édí bulu kato. Pahar na, édí, édí adi, édí, édí. Sé school ké dé. Supak ngolu sokké gíku Telam sé last ending. So kali sali sin kamabong. Gína nali sin kamabong. Sokké ngolu supak Jonai bojar gíyé. So, kalo toka video mém. Oh, wow. Kapotoka iyopé, higher secondary school sém. Supak ngolu, mane, Jonai bojar gípé émdung, ainé delo, oko ainé jagam kaidung, gal kadung, okai ko ainé kapon jaga kaidung, gadung. Supak ngolu Jonai bojar pímangé da. Nolum kamo pa, Jonai bojar. Oka Jonai bojar. Jonai bojar gíbopé nom Pasighat dém kabopé. Ngo Pasighat dém kamang nolum, amda ko sin Jonai bojar nolum kamo eno. Appíng kalo toka video dém. Oka, kata bis kise, mane, luma, Jonai gíla, arau ké mé porak. Ngo duleng gímanggai, first time gídung, hambo gígorung. Wo, nolum dekhai bidung. Kalo toka appíng video dém. Oh, menje garangé. Kato. Odokké sé bí bridge dé kato. Odokké Jonai Bazar pímang dapé nolum agom apiko lupénam dung. Ngolukké Golden Jubilee, TMPK lok Golden Jubilee, Jonai Higher Secondary School do patiyé 16-17 January so, so sék sék gíla appíng gílangka, ngolukké first time ngolukké sé Golden Jubilee patiyé TMPK lokké, so sék sék ka, sék sék gíla appíng gílangka, odokké sék sék gíla masin, édé ngok videos katoka nolu tongkanpé, silo okolo patiyé sin Golden Jubilee démbím. This is, supak ngo dung Jonai Bazar, sé kato, Jonai Bazar. Oh, arako gídung ngo, kangkolo. First time uta sopé, kila. Kawan ahi nolum dekhai bo Jonai Bazar sé kapi daksin. Kal dhara video sebo. Oh ma. Sé enger nol dang na? Kangkasa? Onger, onger. Onger. Oh, tangkara ise? Tangkara. Kapé dorang ise mu? Adin kin dola dai? Aji longo. Ek ajin. কি কি লগাইছে ইয়াত? তিল, চেনি, নাৰিকল। আৰু চাউল লগাইছে আৰু। খাবলৈ নৰম আছে ন? কুলাৰত ঠাণ্ডা হয়। Katoka morang kalang dé. Gainé malik dé. Ara acha na? Pitha joppo rakhe. Kato, komola sém. Komola sé dam? Sé komola sé? 50 toka. Sé buluka? 40 toka. Apu dé. Supak ngo komola dokan kadung, tirang né kuda, lokka, price na komola na? Lokka, tegu. Tegu? Komola dokan apa, lokka, komola mula bom. 1 nong Sirampuri aru. 1 nong Sirampuri. Dopo le komola hai? Komola hai? Komola আছে, আছে, জামুক কমলা। জামুক তো কমলা। জামুক তো কমলা না। Duita 20 toka. Wala korom momi ko lage, mai aru. Supak nolu tongkan ipé, ngoluk TMPK Golden Jubilee meeting pati korém. Mane, Jonai Higher Secondary School lo, oka osili do, sukro so, oka TMPK lo meeting iyé, oka sék sék gíla mai katoka, oka video so katoka lok. Apa? Soggé bong, higher secondary field lo, soggé supak ngoluk TMPK Golden Jubilee soggé patiyé. Mane, Kunal dene soggé patiyé. Ato. Odokké soggé TMPK lok Golden Jubilee patiyé. Nolu appíng akoipé ka ludung, 16-17 tarik so, jodi sékaipé gílarang ngolu appíng gílangka, sé prothom ngolukké TMPK lok Golden Jubilee, so sék sék gíla mane videos katoka nolu appíng sém guraila kamopé ngolu arang olop gapona matagai, émpigél atko yumari kangku, time dé sin pítokumang, so bair sok kamo nolum kapan daksin kangkitoka.